우리 신앙에 있어서 아주 중요한 것이 색깔입니다. Поскольку у нас есть вера, то самое важное в вере – это цвет веры. 그 신앙은 누구나 있지만 그 색깔이 다 다를 수가 있어요. Конечно, у каждого человека может быть вера, но цвет этой веры у каждых разный. 예를 들어서 마태복음 16장 그 14절에서 16절을 보면은 신앙의 색깔이 이렇게 기록되어 있습니다. Например, если посмотреть Матфея 16, здесь говорится о цвете веры. 세례 요한 같은 색깔 있을 수 있어요. Есть такая вера, как у Иоанна Крестителя. 엘리야 같은 색깔이 있을 수 있고요. Также есть такой цвет веры, как у Илии. 에레미야나 선지자와 같은 색깔이 있을 수 있습니다. Также, возможно, у людей бывает цвет веры, как у Иеремии или у пророков. 그러니까 세례 요한 같은 색깔이라는 것은 사회정의, 사회의 어떤 불의한 것을 위해서 신앙생활을 하는 것이다. 이렇게 색깔을 말할 수 있겠죠. Цвет веры, как у Иоанна Крестителя, это такая вера, в которой акцент ставится на какую-то общественную справедливость, на общественную правду. 또 에레미야 같은 색깔은 신비 체험이라든지 당장 문제 해결을 위해서 신앙생활을 하는 거야. 이런 색깔을 가질 수가 있습니다. Также, вот если посмотреть на цвет веры, как у Иеремии, то в этом был акцент на мистические испытания. То есть верили, потому что нужно было решить все проблемы. 그리고 에레미야 같은 색깔은 사회의 봉사 또는 나눔, 희생, 섬김 이런 것을 신앙의 중요한 색깔로 가지고 있을 수 있습니다. Цвет веры, как у Иеремии, это такая вера, когда люди ставят акцент на том, что нужно служить другим людям, помогать и материально, там, физически. 이제 선지자 같은 색깔은 성경 공부를 한다든지, 성경을 가리킨다든지, 성경의 내용을 전달한다든지 이런 데 집중하는 신앙 색깔이 있을 수 있습니다. И также цвет веры, как у пророков, это вера, тогда, когда акцент ставится на изучение Библии, на передачу Библии. 그러니까 내가 어떤 신앙의 색깔이 있을까라고 하는 것을 점검하는 방법이 하나 있어요. Если нет, как мы можем проверить, какой у нас цвет веры? 이제 어떤 내용을 들었을 때 감동이 되는가? 어떤 내용을 들었을 때 내가 막 그거에 대해서 동의가 되고 그것에 대해서 내가 나도 그렇게 하고 싶다 이런 마음이 생기는가? 그게 그 사람의 신앙의 색깔입니다. То есть, если мы прослушали что-то, услышали какое-то содержание, что-то почувствовали, что-то коснулось нашего сердца, мы с этим согласились, и мы подумали, что да, я тоже хочу быть таким. Вот это есть содержание нашей веры. 자, 우리 성도님들고 예배 끝난 다음에 우리 나가서 어떤 지지 정당이 있으니까 우리 지지하고 뭐 우리도 같이 막 선거 운동하고 그렇게 합시다. 그런데 성도님들이 가슴이 뭐 뜨거워지고 나 그거 해야 되겠다. 그럼 우리 교회는 세례 요한 같은 색깔의 교회가 됐겠죠. Ну, например, если я сейчас сделаю объявление, что вот после богослужения мы пойдем куда-то там на площадь, там будет что-то происходить, что-то политическое, какое-то действие, и если у вас станут горячими сердца, если вы скажете, да, мы тоже пойдем участвовать в этом деле, тогда ваш цвет веры, как у Иоанна Крестителя. 또 반대로 뭐 어떤 것이 옳은 거냐, 왜 저런 도덕적이 윤리적으로 저러냐 이런 얘기했을 때 그거에 대해서 막 흥분되고 감동되고 그러면 우리도 모르게 그러한 신앙의 색깔을 나는 가지고 있다고 봐야 되는 거죠. И, например, если вы что-то услышите, потом вы соглашаетесь с этим, говорите правильно, с этической, с моральной, нравственной точки зрения, вот тогда тоже нам нужно рассмотреть свой цвет веры. 그 예수님에게는 이런 색깔들이 나름 유익하고 좋다고 하는 것들이 조금씩 다 있는 겁니다. 그러나 예수님이 이 땅에 온 목적은 그것 때문에 온 것은 아니에요. Конечно, в каждом этом цвете веры есть какая-то польза, но цель Иисуса, то, что Он пришел на эту землю, не заключается в таком цвете веры. 예수님에 대해서 정확히 우리가 믿음을 갖는다 할 때 그 색깔은 예수님을 그리스도로 믿는 것입니다.
Поэтому, когда мы будем верить в Иисуса, когда у нас будет правильный цвет веры, тогда мы будем верить в то, что только Иисус есть Христос. 이 예수님이 그리스도로 왔다는 것은 우리에게 죄의 문제에 대해서 해결자로, 그리고 사단의 문제를 해결자로, 지옥의 문제의 해결자로 왔다라는 것입니다. А если мы верим в то, что Иисус есть Христос, это значит, что мы верим в то, что Христос пришел как разрешитель проблемы греха, сатаны и ада. 성경에는요, 자범죄에 대한 이야기가 있어요. 간음하지 말라, 도둑질하지 말라, 또 형제와 화목하라, 또 사랑을 해라, 그 질서를 지켜라, 청결해라, 이런 이야기가 있습니다. 그러나 그거는 신앙의 본질은 아닙니다. В Библии также говорится о личных грехах. Говорится: не убивай, не прелюбодействуй, уважай родителей, не кради, будь дружным со своими близкими. Но это есть цель нашего цвета веры. 그건 이제 상식적인 거죠. 그러나 성경은 상식을 지키라고 하는 말씀이 아닙니다. 상식 이상의 것을 말하고 있는 거예요. Потому что все это элементарно, но Библия нам не говорит о том, чтобы мы сосредоточились на элементарном, потому что мы должны превзойти элементарное. 그래서 간음하다 잡힌 여자를 사람들은 그 간음의 문제를 가지고 따질 때 예수님은 그 이상의 구원의 문제를 예수님은 얘기하고 있는 거죠. И поэтому, когда взяли женщину в прелюбодеяние, тогда люди начали ее осуждать. Но для Иисуса самой главной проблемой было спасение. 그래서 언제에 관해서 우리가 심각하게 볼 수 있어야 돼요. 그게 신앙의 색깔입니다. Конечно, иногда бывает, что мы смотрим на что-то очень серьезно, но от этого зависит наш цвет веры. 그러니까 혈과 육의 허물에 대해서 얘기하는 게 아니라 그 배후에 있는 영적 존재, 사단에 대해서 우리가 예민하게 반응하는 것이 신앙의 색깔입니다. Поэтому нам не нужно смотреть на кровь, на плоть, потому что самое важное – это спасение. Вот наш цвет веры должен быть именно таким. 현실적인 문제, 고난, 걱정, 염려, 가난, 빈곤, 이걸 가지고 얘기하는 게 아닙니다. 영원한 지옥의 배경에 대해서 말하는 것이 신앙의 색깔이 돼야 되는 거죠. Сейчас мы не говорим о реальных обстоятельствах, о пустоте, о хаосе, который есть в жизни людей, но самое важное, на что мы должны ставить акцент, это спасение. 이것이 굉장한 차이가 있을 수 있어요. В этом можно увидеть разницу большую. 누가복음 10장 38절로 42절에 보면 그러니까 자매가 나옵니다. 마리아와 마르다라는 자매가 등장하거든요. Луки 10, 38, 42 мы видим, что здесь две сестры, Марфа и Мария. 이 두 자매를 통해서도 우리는 신앙의 색깔을 발견할 수 있어요. Вот, смотря на этих двух сестер, мы тоже должны увидеть свой цвет веры. 누가복음 10장 40절에 보면 마르다를 가리켜 이렇게 얘기합니다. 그는 준비하는 일이 많아 마음이 분주했다 이렇게 나와요. От Луки 10:40 говорится: Марфа же заботилась о большом угощении. 예수님이 집에 방문을 했는데 그 예수님이 오셨을 때의 태도입니다. 마르다는 어떻게 하면 이분을 잘 섬길까? 이분을 어떻게 하면 맛있는 음식을 잘 대접할까? 여기에 이 사람은 관심이 다 있었다라는 게 이게 분주한 거였죠. Вот когда Иисус пришел к ним в дом, Марфа, она, конечно, хотела его хорошо как принять, начала готовиться к тому, как угостить его, и поэтому говорится, что она заботилась больше о большом угощении. 이 마르다는 예수님을 잘 압니다. 예수님을 사랑하고, 그러나 신앙의 색깔은 섬김, 나눔, 봉사, 희생, 헌신, 이게 이분의 색깔인 거죠. Марфа, она, конечно, тоже знала Иисуса, она любила его, но цвет веры ее был в том, заключался, что она ставила акцент на служение, на помощь, на желание делиться всем. 근데 이 마리아라는 여자는, 동생은 다른 색깔을 가지고 있었어요. 39절에 보니까 이럴 겁니다. 그는 예수님의 발 아래 앉아서 그의 말씀을 듣더라 이렇게 나와요. У ее сестренки, у Марии, в 39 стихе говорится, что она, значит, села у ног Иисуса и слушала слово Его. У нее был такой цвет веры. 마르다는 어떻게 하면 육신적으로 예수님께 잘해줄까 이런 거였다면, 마리아는
저분이 주시는 저 말씀을 내가 어떻게 하면 들을까? 저 생명의 말씀을 어떻게 내가 깨달을 수 있을까? 여기에 이 여자는 집중했다 이런 얘기거든요. Вот Марфа, она была сосредоточена только на том, как в плотской, физической части угодить Иисусу. Но Мария, она, значит, сосредоточена была только на том, как услышать слово жизни. 그러니까 마르다가 이렇게 보니까 자기 할 일이 너무 많은데 그 마리아가 그 앞에서 말씀만 듣고 있으니까 예수님께 부탁합니다. 예수님, 그 동생한테 말해서 지금 일손이 부족하니까 내 일 좀 도와달라고 좀 도우라고 좀 얘기해 주세요. 이렇게 마르다가 예수님께 부탁하는 얘기가 나와요. А вот поскольку было очень много работы у Марфы, Марфа пришла к Иисусу, обращается к нему с просьбой и говорит: Иисус, вот у меня много работы, скажи Марии, чтобы она помогла мне. 그러니까 지금 마리아가 마르다 말을 안 들은 거죠. 좀 나 좀 도와줘. 그런데 나 관심 없어. 나 말씀 들을래. 이렇게 이제 하니까 예수님께 부탁을 하는 정도였단 말이에요. Ну, скорее всего, Марфа уже обращалась к Марии за помощью, и Мария сказала: нет, я не буду тебе помогать, потому что я буду слушать Слово Божие, и поэтому, наверное, Марфа уже обратилась к Иисусу. 그때 예수님이 대답이 그러니? 알았어. 마리아야 너 가서 네 언니 좀 도와라 이러지 않고요. 그는 좋은 것을 택했으며 그는 빼앗기지 않는 것을 가지고 있다. 이렇게 말씀했어요. И тогда Иисус, когда услышал это, Он не сказал Марии: да, Мария, иди помоги Марфе. Но что Он сказал? Он сказал: Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее. 그러니까 이 얘기는 뭐예요? 마르다한테 너는 좀 좋지 않은 걸 하고 있는 것이고 너는 다 빼앗길 일을 하고 있어. 진짜 중요한 걸 너는 잘 못 보고 있는 거야. 이 말씀을 하고 있는 거거든요. То есть что сказал Иисус Марфе? Что ты сейчас делаешь неправильно, а Мария же избрала благую часть. А то, что ты делаешь, это все отнимется у тебя. Вот об этом Иисус сказал ей. 우리가 신앙 색깔이 우리도 모르게 있습니다. 막 교회에서 어떤 일하는 때는 눈이 반짝반짝하는데 말씀 들을 때는 눈이 풀린다. 색깔이거든요. 말씀 들을 때 더 빛나야 됩니다. Мы вот тоже иногда не замечаем, какой цвет веры у нас с вами. Бывает, что когда говоришь о том, что что-то нужно сделать в церкви, у людей глаза блестят. А потом, когда говоришь слово, они закрывают глаза. Вот поэтому нужно проверить свой цвет веры. 말씀 듣는데 눈이 풀린다. 그러면 좋은 걸 다 빼앗길 겁니다. 다 빼앗기는 거예요. 진짜 좋은 거를 붙잡지 못하는 거예요. 그래서 그건 어리석은 행동을 하고 있는 것이라고 주님은 지적하는 겁니다. 말씀에 색깔이 있어야 돼요. 아멘. Вот когда вы слушаете слово и ваши глаза закрываются, это значит, что у вас уже все отнято. Это значит, что вы лишаетесь всего самого лучшего. И поэтому Иисус говорит, что важен цвет веры. И поэтому Он говорит об этом, осуждает это. 자, 오늘 본문도 신앙의 색깔에 대한 이야기를 우리는 발견할 수 있어요. 그래서 제 제목을 신앙의 본질이다 이렇게 제가 말씀을 잡았습니다. В ключевых стихах сегодня говорится также о цвете веры, и поэтому тема сегодняшнего послания – это сущность веры. 여기에도 두 종류의 사람이 나와요. 값비싼 향유를 깨서 예수님의 발에 부은 여자가 있고 이 행위를 보고 분노하며 지적한 사람이 있고 딱 두 종류가 나옵니다. В ключевых стихах вы можете увидеть два типа людей. Была одна женщина, которая возлила драгоценное мира на ноги Иисуса, и также были люди, которые вознегодовали и начали роптать. 자, 우리가 반드시 먼저 알고 갈 게 하나 있는데 그게 뭐냐? 영적인 사실을 우리가 얼만큼 알 수 있느냐? 이것을 아는 것이 굉장히 중요한 시작입니다. Но есть то, что мы должны обязательно познать. Это духовные факты. 사람들이 영적으로, 정신적으로 시달리면서도 이게 얼마나 심각한지 모르는 사람들이 많아요. Есть очень много людей, которые, несмотря на то, что имеют духовные, душевные мучения, не понимают серьезность этих мучений. 이게 사람들이 겉으로 드러난 문제에 대해서 되게 심각하게 보는데 보이지 않게 숨겨진 문제에 대해서는 별로 심각하게 생각 안 하는 경우가 많거든요. Также много случаев, когда люди большое значение придают видимым, проявившимся проблемам, страданиям, но они не придают никакого значения невидимым страданиям. 사람들이 그냥 돈 좀 벌고
그리고 뭐 좋은 직장을 다니고 그리고 뭐 좋은 가정을 이루고 그러면 그게 다 된 줄 알고 근데 보이지 않게 무너지는 사람들도 굉장히 많습니다. Вот, в основном люди думают, что если они заработают много денег, найдут престижную работу, создадут хорошую семью, то у них не будут проблем. Но даже такие семьи разрушаются, потому что они не видят невидимые проблемы. 이게 성공을 해서 좋은데 속으로는 말 못하게 시달리는 사람들이 굉장히 많아요. Также очень много людей, которые, конечно, хорошо, что они добились успеха, но они так страдают внутренне, что даже не могут об этом сказать никому. 그런데 이게 원인이 뭐며 해결책이 뭔지를 모른다는 게 더 심각해요. Но серьезнее проблема в том, что люди не знают причины и не знают решения этой проблемы, этих страданий. 그래서 성공해서 많은 재물도 얻었고 많은 명예도 얻었는데 이게 내면으로 무너지는 사람들은요. 이거는 도와주기가 더 어려운 경우가 많습니다. Поэтому бывает очень много моментов, когда люди становятся богатыми, достигают славы, но очень сложно помочь таким людям, потому что они не видят вот этих внутренних проблем. 성경은 표면적인 이야기를 막 하지만 그 내용의 본질은 뭐냐? 그 본질의 문제를 보라고 하는 것이 성경 기록 내용이에요. А вот в Библии очень много слова и много говорится о сущности веры. 우리가 예를 들어서 결혼을 한다 그러면 드러난 모습을 가져갈 때는 둘이 양보도 하고 서로 뭐 마음을 이해도 하고 또 그렇게 하라 이런 게 그러나 그보다 더 중요한 것은요 그거 가지고 안 되는 문제가 있다라는 거예요. 그것은 뭐냐 영적으로 들어가지 않으면 안 되는 게 있어요. Вот, например, когда люди вступают в брак, они смотрят только на видимое, и поэтому они учатся, уступать друг другу, понимать друг друга. Но и важнее это то, что невидимое. 정말 가정을 행복한 가정을 이루고 싶으냐? 그러면 하나님과의 소통이 이루어지는 가정이 돼야 되거든요. Это духовно, и поэтому если вы действительно хотите, чтобы ваш брак был счастливым, тогда в вашем браке должна быть связь с Богом. 그러니까 나의 어떤 의지, 나의 어떤 색깔이 가정을 지키는 게 아닙니다. 하나님과의 관계가 어떤 거냐에 따라서 그게 지켜지는 거거든요. И поэтому, вступая в брак, самое важное – это не цвет, не воля наших совместных каких-то усилий, но самое важное – это то, чтобы наш брак имел отношение к Богу. 근데 그걸 이해하는 건 쉬운 건 얘기가 아니에요. Это не так легко понять. 그 해결책은 오직 하나, 그리스도를 정확히 알 때 해결되는 겁니다. А решение только одно. Все эти проблемы, страдания решаются, когда мы в точности познаем, кто такой Христос. 그래서 성경의 전체는 그 예수가 그리스도라는 사실과 그 예수가 그리스도 된 것이 나의 그리스도가 되도록 그걸 누리고 체험하라는 것이 성경의 핵심입니다. Поэтому вся Библия говорит только о Иисусе Христе. Говорится, что мы должны испытать Христа, что мы должны принять Его как своего Христа. 이게 정확하지 않으면 삶은 끊임없이 위기와 문제 속에서 벗어나기가 쉽지 않다는 겁니다. А если мы не познаем этого, тогда мы сможем освободиться от проблем, от кризисов, которые будут приходить к нам в жизнь. 구약은 그리스도가 온다라는 말씀이죠. Ветхий Завет говорит нам о том, что Христос придет. 신약은 그 그리스도가 예수의 이름으로 왔다라는 겁니다. А в Новом Завете говорится, что Христос с именем Иисус пришел. 그래서 예수가 누구냐 이 부분을 아는 것이 신앙의 중요한 내용이에요. И поэтому кто такой Иисус? Вот это есть самое важное содержание нашей веры. 예수는 누구냐? 그분은 바로 그분 자신이 하나님이셨다라는 겁니다. А кто такой Иисус? Иисус есть Бог. 근데 그분이 사람의 모습으로 이 땅에 오신 거예요. 그래서 그걸 우리는 그리스도라고 하는 겁니다. И Он пришел на эту землю во плоти человека, поэтому мы называем Его Христом. 그러니까 그리스도라는 명칭은 하나님이 인간의 몸을 입고 왔다고 하는 그 사실을 그걸 표현하는 방식이 그리스도인 거예요.
Христос, можно сказать, что это есть прозвище. То есть это говорится о том, что Бог во плоти человека пришел на эту землю. 그러니까 구약에서 그리스도가 온다 이 말은 뭐예요? 하나님이 인간으로 오실 거야 이 말이라는 것이죠. То есть в Ветхом Завете говорится, что Христос придет. О чем это говорится? Что Христос придет во плоти человека на эту землю. 근데 신약은 뭐냐면 하나님이 인간으로 왔는데 그게 누구냐? 그게 바로 예수라는 거예요. А в Новом Завете говорится, что Бог пришел во плоти человека. Это значит, что Иисус пришел. 근데 왜 그분은 그러면 하나님이 인간으로 오셔야 되냐? 디모데전서 1장 15절에서 이렇게 표현하고 있습니다. А почему Бог должен был прийти во плоти человека на эту землю? Об этом хорошо говорится в 1 Тимофея 1:15. 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다. 이렇게 나옵니다. Христос Иисус пришел в мир спасти грешников. 그러니까 하나님이 인간의 몸을 입고 오셔야 할 이유는 인간의 죄를 해결하려고 오셨다라는 겁니다. А почему Бог пришел во плоти человека на эту землю? Он пришел в мир, чтобы спасти грешников. 그래서 그분이 오셔서 십자가에서 죽으시고 3일 만에 부활하시고 그리고 지금도 성령으로 우리와 함께하고 계시다라는 게 성경의 가장 중요한 핵심의 내용입니다. Он пришел, Он умер на кресте, воскрес на третий день и сейчас действует Святым Духом, пребывает вместе с нами. Вот это и есть самое основное содержание Библии. 그래서 이 사실을 진짜로 믿고 이 사실을 누리면 우리는 죄의 문제에서 해방되는 것이고 사단으로부터 해방되는 것이고 지옥의 심판에서 천국으로 우리의 운명이 달라지는 것이다라는 것이 성경의 핵심입니다. Основная суть содержания Библии заключается в том, что когда мы верим в Бога, который пришел, наслаждаемся им, тогда мы освобождаемся от проблемы греха, сатаны, суда, ада. 그럼 우리의 영적 문제는 도대체 왜 왔느냐? 바로 이 사실을 믿지 못했기 때문에 오는 문제예요. А почему к человеку приходят духовные проблемы? Потому что человек не верит в эти духовные факты. 이걸 실제로 믿고 누려야 그때부터 우리의 운명이 달라지는 겁니다. Только тогда, когда человек в реальности поверит в это, будет наслаждаться, изменится его судьба. 어떤 사람이 그러더라고요. 저는 교회 다니면서 예수가 그리스도인 거 아는데 왜 제 삶은 계속 문제가 오나요? 라고 얘기하더라고요. Есть люди, которые говорят, я хожу в церковь, я верю в Иисуса Христа, но почему проблемы не прекращаются? 그러면 본인이 한번 점검해 봐야 돼요. 정말 내가 예수를 그리스도 믿었다면 내가 그 믿음으로 인하여 내게 일어난 모든 문제가 끝났으며 거기에 하나님의 놀라운 계획이 있다는 것이 믿어지는가? 이것을 점검해 보셔야 돼요. Поэтому таким людям, которые задают такие вопросы, надо проверить тщательно самого себя. Действительно ли этот человек верит в Иисуса Христа? Действительно ли он верит в то, что через Иисуса Христа разрешились все проблемы? Верит ли он в Божий план? Вот нужно проверить все это. 머리로 그냥 예수가 그리스도야 이렇게 어떤 그 교리적으로 외우고 기억하는 건 누구나 할 수 있는 겁니다. 그러나 그것이 그렇다고 해서 운명이 바뀌는 거 아니에요. 정말 믿고 그것을 누려야 되는 겁니다. А вот если мы будем иметь знания о Христе в голове или запечатлеем эти знания как доктрину, то наша судьба не изменится. Нам действительно нужно познать, нужно наслаждаться этим. 사도행전 19장에 보면은 19장 15절에 보면 악귀가 이런 말을 합니다. 내가 예수도 알고 바울도 아는데 너는 누구냐? 그러니까 내가 예수가 그리스도고 야 마귀도 알아요. 그 정도 알아가지고 영적 문제가 해결된다고 하는 것은 그건 아닙니다. 그걸 실제로 믿고 내가 누려야 되는 거예요. А вот в Деяниях 19:15 там вот злой дух, он говорит, что я знаю Иисуса, знаю Павла, а ты кто такой? Поэтому говорится, что мы должны в реальности это познать и должны верить в это. 그리스도께서 우리의 모든 저주와 재앙과 사망의 권세를 죽으심으로 그리고 끝내고 부활하심으로 해결했다고 하는 사실을 진짜로 믿는다면 그리고 성령이 지금 나와 함께 한다는 걸 믿는다면 우리가 반드시 할 게 뭐냐? 기도 속으로 들어가는 겁니다. Поэтому, если мы будем верить в то, что смертью и воскресением Христа разрешили все проблемы греха, проклятия и бедствий, тогда что мы должны делать? Мы должны войти в молитву.
예수님이 그러잖아요. 전에는 네가 내 이름으로 기도하지 않았다면 이제 시작하라는 거예요. 이제 해라. 왜냐하면 내가 정말 너의 그리스도가 됐다고 믿어지면 이제 내 이름으로 기도하라라고 얘기하고 있습니다. Господь говорит, что если до этого момента не молились моим именем, то молитесь моим именем. Познайте, что я есть Христос. 진짜 복음이 믿어진 사람은 기도하게 돼 있어요. А человек, который по-настоящему верит в благую весть, непременно входит в молитву. 안 믿어지는 사람은요, 기도 안 합니다. 그리고 걱정을 하고 있어요. 맨날 염려하고. 그 사람 믿는 사람이 아니에요. А человек, который не верит в это, он не молится, он только переживает. 아니, 걱정은 불신자들도 늘 하는 건데 그 사람하고 나하고 다른 점이 뭐가 있어요? 맨날 똑같이 걱정하는데 그게 다른 점이 있다면 기도가 되어져야 되는 거예요. Вот неверующие люди, они постоянно находятся в заботах и переживаниях. А если я, будучи верующим, нахожусь в проблемах, переживаю, забочусь, тогда что меня отличает от неверующего? Верующий должен молиться. 요한복음 14장 14절에 이런 말씀이 있습니다. 내 이름으로 무엇을 구하면 그대로 내가 행하리라. 이렇게 말씀하고 있어요. Иоанна 14:14. Если что просите во имя мое, я то сделаю. 의외로요. 신앙인들이 말씀은 들으니까 뭐 이렇게 그런가 보다 해요. 근데 기도는 절대 안 해요. 그래서 하나님의 역사를 체험을 못 하는 거예요. А вот есть такие верующие, которые слушают Слово Божие и говорят, что да, это так, что надо так делать, но они не молятся, и поэтому они не могут испытать Божье действия. 요한복음 15장 16절에 이런 말씀이 있습니다. Иоанна 15:16. 내 이름으로 아버지께 무엇을 구하든지 다 받게 하려 함이라. Чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам. 여러분 무당들도요 귀신한테 응답받으려고 기도하는데 성도들이 안 해요. Вот даже шаманы, гадалки, они молятся бесам для того, чтобы получить ответы, а верующие почему-то этого не делают. 그리고 맨날 걱정하고 우울해해요. 하나님이 가장 중요한 무기, 가장 중요한 축복의 방법을 줬는데 하나도 안 쓰고 땅에다 다 묻어놓고 매일 걱정하고 있는 거예요. 참 안타까운 일이죠. А верующие, они, значит, не молятся, переживают, находятся в депрессии. Бог же дал нам метод, как мы можем все это преодолеть. А мы сами закапываем это в землю и находимся только в переживаниях. 요한복음 16장 24절에 이런 말씀이 있습니다. Иоанна 16:24. 내 이름으로 구하면 그러면 받으리니 너의 기쁨이 충만하리라. Просите и получите, чтобы радость ваша была совершенной. 예수 그리스도의 이름으로 기도한다는 것은 어마어마한 일입니다. Когда мы молимся именем Иисуса Христа, это не простое дело. 그건 보좌의 능력을 나의 삶으로 연결시키는 방법이에요. Это есть объединение силы с престола с моей жизнью. 예수님은 이렇게 말합니다. 네가 기도하면 하늘의 문, 창고가 열리는 것 같은 것이다. 그랬어요. А что сказал сам Иисус? Он сказал, когда вы молитесь, тогда все небесные врата открываются. 그러나 네가 기도하지 않는다면 하늘의 보좌의 창고의 문도 열리지 않을 것이다. 이 말씀을 하셨어요. А если не молитесь, тогда небесные врата престола не открываются. 믿음의 사람들은 사실은 엄밀하게 말하면 기도의 사람들이었어요. 다윗이 그랬고 요셉이 그랬고 다니엘이 그랬고 렘넌트 7명은 전부 다 기도의 사람들이었어요. Посмотрите на людей веры. Они все были людьми молитвы. Посмотрите на 7 библейских ремнантов, на Давида, на Иосифа, на Даниила. Все они были людьми веры. 어떤 목사님이 그러더라고요. 렘넌트 7명과 우리의 차이가 있다면 그들은 기도했고 우리는 절대 기도를 안 하는 것이다. 그게 차이다. 이렇게 하더라고요. Они были людьми веры, молитвы. И вот один пастор он сказал, чем отличаются 7 библейских ремнантов от нас. Это тем, что они были людьми молитвы. 이 비밀이 우리의 사실, 영적 사실로 믿어지는 날부터 우리의 삶은 달라지게 되는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что когда мы действительно в реальности поверим в эту тайну, тогда наша жизнь начнет меняться. 이게 믿어지면 우리의 행동도 달라지는 겁니다.
А когда мы поверим в это, тогда наши действия, наши поступки изменятся. 자, 오늘 본문에 보면요. 매우 값진 향유를 예수님의 머리에 부은 여자가 나와요. Посмотрите ключевые стихи. Здесь говорится о женщине, которая возлила на голову Иисуса драгоценное мира. 이 여자가 왜 이런 행동을 했을까? 성경은 그거에 대해서 이렇게 설명을 해주고 있습니다. А почему она так сделала? Об этом хорошо объясняет Библия. 6절에 보니까 예수님께서 말합니다. 그는 내게 좋은 일을 하였다. 이렇게 얘기해요. В 6 стихе Иисус говорит, она доброе дело сделала для меня. 예수님 머리에다가 향유를 깨서 부었더니 예수님이 그건 좋은 일을 했어. 그 무슨 얘기요? 그는 내가 원하는 일을 했어라고 한 얘기거든요. 좋은 일이라는 것은 원하는 일을 했다 이런 말입니다. Вот здесь говорится, что женщина пришла с алавастровым сосудом мира из нарда чистого и разбила сосуд, возлила этот мира на голову Иисуса. И Иисус говорит, она доброе дело сделала для меня. 자, 5절에 보니까 이 향유를 300데나리온 이상에 팔아 이렇게 나옵니다. 그러니까 이 향유 가치가 300데나리온 정도 되는 가치였다라는 거죠. И вот в 5 стихе, посмотрите, говорится, что вот этот мира можно было продать более нежели за 300 динариев. 300데나리온은요, 오늘날로 환산하면 3천만 원에 되는 향유입니다. Вот если посмотреть на сегодняшний день, 300 динариев – это 30 миллионов вон. 여러분, 향수를 뭐 500ml, 100ml 이런 정도 돼도요, 어떤 경우는 10만 원짜리도 있고, 그래 5만 원짜리도 있고, 뭐 터키에 있던 어떤 뭐 유명한 향수는요, 80만 원하고 100만 원 하더라고. 100ml, 50ml가 그런 것도 있어요. 그럼 이게 3천만 원이라는 얘기는 뭐예요? 양이 꽤 많았다는 거예요. 이걸 이만한 데다가 담았다고 생각해 보세요. 이만한 데 담으면 한 3천만 원 가겠죠. 그 향유가 굉장히 많았다라는 거죠. Ну вот вы сами знаете, да, духи продаются там в бутылочках по 50, по 100 миллилитров, есть некоторые по 100 тысяч вон, есть которые подороже, но если говорить, что здесь 30 миллионов вон, тогда представьте, да, какой сосуд был и сколько много было в нем мира. 그래서 이거를 팔아서 가난한 사람에게 줄 수 있다 이거 한 거 보니까 그때 이 향유는 거래가 되는, 매매가 되는 물건이었다라는 거예요. 가치가 그냥 오늘날은 비싸지만 그때는 가치가 없었어 이게 아니라 그때도 거래가 되는 아주 비싸게 통용되는 물건이었다라는 겁니다. И вот посмотрите, в ключевых стихах говорится, что можно было продать этот мир и раздать нищим. То есть это что означает? Что на тот момент вот этот мир, он также имел ценность, и им также торговали. 어쩌면 이 여자에게는 이 향료는 그 여자의 가장 그 가지고 있는 재산 중에 가장 가치 있는 재산이라고 볼 수도 있을 거예요. 이걸 갖다가 예수님의 머리에 다 부어버렸다는 거예요. И можно сказать, что на тот момент для этой женщины вот этот сосуд с мира был всем ее состоянием. Но она принесла его, разбила этот сосуд и возлила на Иисуса. 그 집안에 막 그 향기가 대단했겠죠. 이걸 확 부어버렸으니까. 근데 이걸 향유를 분다는 게 뭐냐? 바로 이것은 왕, 제사장, 선지자를 세울 때 붓는 거거든요. А вот когда она разлила этот мира на Иисуса, наверное, там такой запах был сильный. Но самое важное не в этом, а все самое важное заключается в том, что она приняла Иисуса как пророка, царя и первосвященника. 근데 왕, 선지자, 제사장을 부을 때는 그렇게 엄청나게 많은 양을 붓지는 않아요. 조금만 이렇게 딸고 기도를 하는데 왜 예수님한테 이렇게 많은 양을 부었을까? 이것은 예수님을 이 여인이 볼 때 진짜 만왕의 왕이요, 참 제사장이요, 참 선지자라고 인정한 거예요. 그 가치의 생각에 이 정도는 보여야 된다고 생각한 거겠죠. 그래야 이분에게 맞다. 그러니까 이 여인은 예수가 누구인지를 알고 있었다는 얘기예요. Вот в то время, когда ставили царей, пророков, священников, помазывания они проходили, но там, конечно, не мазали так много этого мира, но поскольку вот эта женщина, она знала, что Иисус это царь царей, истинный пророк, истинный первосвященник, поэтому она вот все это, то, что у нее было, возлила на Иисуса. 헌신은 그 가치를 알 때 하는 거거든요.
이 여자에게 예수님의 가치는 만왕의 왕이요 만주의 주시요 모든 인류의 구원자 이렇게 알았기 때문에 이걸 하는 것을 아쉬워한 게 아니에요. 당연하게 생각했다는 거예요. 그것이 그리스도에 대한 이해를 어떻게 했느냐를 말하는 겁니다. А вот человек, который жертвует собой, посвящает себя чему-то, это значит, что он знает ценность всего этого. И вот эта женщина, она возлагает от этого мира на Иисуса, потому что она принимала его, она признала его царем царей, истинным пророком, истинным первосвященником. Это означает, что она в точности знала, кто такой Иисус. 8절에는 뭐라고 на오냐면 그는 힘을 다하여 내 몸에 향유를 부어 내 장례를 미리 준비하였다. 이렇게 말하고 있습니다. 8 стих говорится, предварила помазать тело мое к погребению. 이 여자가 힘을 다해서 예수님의 장례를 준비했다. 이건 무슨 말이에요? 예수님이 대속의 제물로 오셔서 대속의 사역을 할 그리스도인 것을 알았다는 겁니다. Вот здесь говорится, что вот эта женщина, она прилагала все усилия для того, чтобы помазать тело к погребению. А что это означает? Это означает, что она знала, что Иисус пришел и принес себя в жертву искупления. 요한복음 19장 40절에 보면 향료를 붓는 것은 유대인의 장례의 전통이었다라고 나와요. 그러니까 예수님이 십자가에서 죽으실 것을 알았다는 거예요. 인류의 모든 죄를 해결할 대속제물로. 그래서 향유를 붓는 것을 이 여자는 당연하다고 여겼고 미리, 그것도 미리입니다. 돌아가신 다음에 부은 게 아니에요. 미리 부었다 이렇게 나와요. А 19:40 говорится, что у евреев была традиция обвивать тело пеленами с благовониями. И поэтому вот эта женщина, поскольку она знала, что Иисус принесет себя в жертву искупления, что Он возьмет все грехи на себя, поэтому она заранее готовила его к погребению. 이 대속제물에 대해서요. 제자인 베드로도 이해를 못했던 거예요, 사실은. О том, что Иисус принесет себя в жертву искупления, даже его ученик Петр на самом деле не знал. 예수님께서 내가 십자가에서 죽을 것이고 3일 만에 부활할 거라는 얘기를 직접 미리 여러 차례 말씀했는데 제자들도 그 말을 이해를 못했어요. Вот сам Иисус своим ртом сказал, что Он умрет, воскреснет на третий день. Но ученики не могли понять этого, не знали же об этом. 그러나 이 여자는요. 이 베드로도 제자들도 몰랐던 말씀을 미리 알고 있다. 어떻게 해요? 구약에 이사야 53장에 보면 예수님의 대속의 제물로 오실 거라는 예언이 쫙 돼 있거든요. 이 여인은 이미 말씀을 통해서 이 사실을 알고 있었다, 믿었다라는 겁니다. Вот Петр и ученики, они не знали об этом. А эта женщина, она знала об этом заранее. Почему? Потому что в Исаии 53 глава говорится, что Иисус принесет себя в жертву искупления. И поэтому она заранее все это сделала. 그래서 우리가 말씀을 통해서 믿음을 가져야 할 줄로 믿습니다. Поэтому мы должны иметь веру через Божье Слово. 고린도전서 1장 18절에 이렇게 나오잖아요. 십자가의 도가 멸망하는 자는 미련한 것이요 구원을 얻는 자들에게 하나님의 능력이 됨이라. 이 여자는 하나님의 능력이 되는 십자가의 도에 대해서 정확히 알고 있었다라는 얘기죠. 1 Коринфянам 1:18 говорится, что слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас есть Божья сила. А вот эта женщина, она знала, что только слово о кресте – это есть сила для решения всех грехов человечества. 그러니까 이 여자가 뭐 헌신을 잘했다, 봉사를 했다, 그래서 예수님이 감동했다 이거 아니에요. 그리스도가 예수님이 누구인지를 정확히 알았다는 거예요. 그것이 굉장히 중요한 내용입니다. Иисус впечатлился поступком этой женщины не потому, что она там пожертвовала своим чем-то, то, что она служила перед ним, но потому что она знала в точности, кто такой Иисус, почему он пришел Христом. 그래서 9절에서 이렇게 얘기합니다. 온 천하에 어디서든지 복음이 전파되는 곳에선 이 여자가 행한 일도 말하여 그를 기억하라. 이렇게 얘기합니다. И поэтому в 9 стихе он сказал, в целом мире сказано будет в памяти ее о том, что она сделала. 이게 무슨 얘기입니까? Что это значит?
온 세계 237 5천 종족에게 복음이 증거될 때에 무엇을 설명해야 되냐? 말씀을 가지고 믿으면서 미리 예수가 그리스도 올 것을 알았던, 그리고 그리스도의 그 사역을 알았던 여자처럼 너희들도 그렇게 믿음을 가져야 한다라고 알려주라 이 말이죠. Это означает, что по всему миру, 237 странах, мы должны говорить о том, что нужно иметь такую точную веру, которая была у этой женщины. 그러니까 이 여자의 옥합을 깬 거는 믿음의 표현인 것이지, 더 중요한 것은 옥합 자체가 아니에요. 이 사람이 어떤 믿음을 가지고 있었는가, 어떤 신앙을 가졌어 있는가, 그거를 지금 말해주고 있는 겁니다. И вот говорится, что эта женщина, она взяла вот сосуд и разбила его. Но сейчас не говорится о ценности этого сосуда или о том, что она имела. Здесь говорится важно о том, какая вера у нее была, какой цвет веры у нее был. 그래서 우리가 올바른 믿음을 가지게 되면 우리의 이 믿음은 영원히 기억될 만한 믿음이 될 줄로 믿습니다. И поэтому, когда у нас будет правильная вера, я верю, что об этой вере будут вспоминать многие. 근데 이제 여기에 반대되는 사람이 나옵니다. 뭐냐면 이 여자의 이런 행위를 전혀 이해하지 못하는 사람이 나와요. А также в ключевых стихах есть люди, которые были абсолютно противоположными этой женщине, которые не имели такой веры. 자, 4절에 보니까 어떤 사람들이 화를 내며 서로 말하되 어찌하여 이 향유를 허비하는가 이렇게 했어요. И эти люди осуждали эту женщину, 4 стих. Они говорили между собой, к чему сия трата мира? 복음을 위하여 하는 헌신, 헌금, 낭비라고 보는 거죠. 그 쓸데없는 짓을 왜 하지? 이렇게 보는 겁니다. Вот есть люди, которые считают, что самоотверженность ради благой вести, пожертвования, все это пустая трата, это есть расточительство. 정말 영적 사실을 모르면 복음을 위해서 하는 헌금, 돈 낭비, 복음을 위한 헌신, 시간 낭비 이렇게 볼 수 있다라는 거예요. Поэтому вот люди, которые не познали духовный факт, они считают, что пожертвование ради благой вести – это пустая трата денег, а пожертвование ради церкви – это пустая трата времени. 사사기 17장에서 19장을 보면요. 사사시대에 이스라엘의 12지파 중에서 11지파가 한 지파인 레위 지파에게 11조를 해서 그 사람들의 생활을 대는 내용, 그 어떤 영적인 그런 질서가 있었습니다. 근데 이것을 11지파가 낭비라고 생각한 거예요. 우리는 왜 저 지파를 도와줘? 똑같이 일해야지. 그래서 레위 지파에게 헌금하는 11조를 내지 않는 그런 문화가 만들어졌어요. Вот в книге Судей, в 17-19 главе говорили о том, что было 12 колен всего, но из этих 12 колен только 11 колен делали пожертвования на то, чтобы содержать 12 колено, это колено левитов. Но эти колена 11, они считали, что это расточительство, пустая трата денег, и поэтому были такие случаи, когда они не хотели делать пожертвования на то, чтобы содержать левитов. 그러니까 11지파는 11조 하는 것을 낭비라고 생각한 거예요. 그 니들 우리가 내는 11조 가지고 그냥 일도 안 하고 가서 맨날 이 메시지만 전하고 너무 이게 자기 볼 때는 차별이 있다고 생각하는 거예요. 그래서 헌금을 안 해서 레위 지파가 어떻게 되냐 가난해진 거예요. 그래서 레위 지파가 더 이상 메시지를 언약을 전달하는 일을 포기합니다. А вот эти 11 колен, они считали, что левиты, они не работают, только передают послания, и что они отдают свое пожертвование на содержание левитов, и что это есть пустая трата денег, что это есть расточительство. Они считали это дискриминацией, и поэтому они не стали делать пожертвования, и потом они стали бедными, а не стали содержать левитов, левиты не стали передавать слово. 그러니까 목회자가 성도들이 헌금을 안 하니까 이제 생활할 수가 없어가지고 어떡하냐. 이제 구걸하러 다니는 거예요. 이제 이 지파 가가지고 구걸하고 저 지파 가서 구걸하는 거예요. 이러니까 언약을 전달할 사람이 없어진 거예요. 이게 이스라엘 11지파의 재앙의 시작이 된 거예요. А вот
пастора, да, на тот момент, так как они не получали пожертвования, вот левиты, они начали ходить в одно колено, в другое колено, начали простить милостыню. Таким образом, не было такого человека, который бы передавал завет. Именно с этого момента в Израиле начались все бедствия. 그러니까 열한 지파가 이제 언약과 사명은 놓치고 오로지 각 지파마다 성공을 향해 달리기 시작하는 거예요. 우리도 성공하자, 우리도 출세하자, 우리 지파가 제일 잘 살아야지. 그러는데 서로 그런 경쟁이 일어나고 나중에 라이벌이 생기고 서로 지파 간에 이제 전쟁이 일어납니다. 그러면서 한 지파가 다 몰살하는 전쟁이 쑥대밭이 되는 거예요. 열한 지파가. 언약을 놓치고 나서부터 재앙이 덮쳐버린 거예요. 이들이 나중에서 깨달은 거예요. 우리가 왜 이 전쟁을 했지? 우리가 언약을 놓친 날로부터 재앙이 우리에게 임했구나. 이걸 깨닫고 돌아선다는 얘기가 사세기에 잘 설명되어 있습니다. Вот эти 11 колен в книге Судьи, они, значит, упустили завет и призвание и начали стремиться только к тому, чтобы добиться успеха, начали конкурировать, и поэтому у них начались войны, распри. И только позже, когда настало бедствие, они поняли, что они упустили завет, и поэтому начались вот эти бедствия. 그러니까 복음을 위한 헌신이 그게 결국은 낭비가 아니에요. 정말 나를 지키고 나를 행복하게 하는 길이었던 것을 몰랐던 것이죠. 이거 바로 영적 사실을 알아야 이러한 헌신도 가능하다라는 걸 말씀해 주고 있는 겁니다. Вот поэтому самоотверженность ради благой вести не является расточительством. Самоотверженность ради благой вести – это путь к тому, чтобы сохранить, спасти себя. 왜 이들은 허비라고 생각했냐? 이렇게 생각합니다. 5절에 보니까 이 향료를 팔아서 가난한 사람들을 도울 수 있는데 그걸 돕지 않고 왜 예수님께 다 갖다 부었어? 그러면서 예수님께 부은 것이 낭비라고 생각하고 가난한 사람을 돕는 것이 올바른 신앙이라고 이들은 생각했던 겁니다. Но почему вот эти люди считали все это расточительством? В 5 стихе говорится, что можно было продать и раздать нищим. То есть они считали, что если эта женщина возлила мира на Иисуса, это расточительство. А раздавать нищим, помогать им, это значит правильный цвет веры. Вот эти люди считали так. 어려운 사람을 돕고 가난한 사람을 돕고 하는 것은 상식이고 양심이죠. 이것은 훌륭한 생각이고 좋은 행동입니다. Помогать нищим, заботиться о них, это, конечно, это элементарное, это наша совесть, это, конечно, тоже как бы хороший поступок. 기독교인이라면 당연히 이런 마음을 가지고 사는 것이 당연하겠죠. И христиане, они, естественно, должны иметь такие мысли, должны жить таким образом. 복음을 알았다고 해서 거짓말하고 사기치고 간음하고 도둑질하고 위법 행위를 해서는 안 되겠죠. Ну, естественно, те, кто верят в благую весть, они не должны лгать, там, заниматься мошенничеством, прелюбодеянием или воровством. 그러나 그것도 중요하지만 그거보다 더 중요한 것이 있다는 것을 성경은 우리에게 말하고 있는 겁니다. Все это, конечно, имеет важное значение, но Библия говорит о том, что более важное. 이 여자가 예수님께 그 향유를 부은 것은 단순히 그냥 허비한 게 아닙니다. 진로 이 인류의 문제를 해결한 근본의 문제를 해결할 그리스도에 대한 비밀을 알았기 때문에 한 것이지. 그게 이 가난한 사람 돕는 것도 중요하지만 이거보다 더 중요한 것이 있다는 것을 우리는 신앙으로 알아야 됩니다. А то, что эта женщина разлила мира на Иисуса, это не расточительство. Это говорит о том, что она знала, что Христос является разрешителем всех проблем. Поэтому мы тоже должны знать это. Наш цвет веры должен быть таким. 예수님이 오병이어 기적하면서 어려운 사람, 배고픈 사람 먹는 거 해줬습니다. 그러나 그것은 해주고 나서 이런 말씀했어요. 옛날에 광야에서 만나 먹은 사람들도 먹었지만 다 죽지 않았냐. 그러나 정말 중요한 게 뭐냐? 영원한 생명을 얻어야 한다. 이 말씀을 했는데 사람들이 못 알아들었어요. А также, когда Иисус показал чудо насыщения 5000 человек 2 рыбами и 5 хлебами, тогда многие люди воодушевились. Но Иисус сказал, что те люди, которые ели манну в пустыне, они тоже умерли. То есть Он говорит о том, что самое важное – это обретение вечной жизни. Но эти люди, эта толпа, не могли уразуметь то, что Он говорил. 그래서 우리 인생의 문제를 정말로 해결하는 것은 그냥 배고픈 허기진 거 한 끼 얻어먹는 게 문제가 아니라 근본의 답을 찾는, 그래서 근원의 비밀을 아는 그 영적인 사실을 아는 게 더 중요한 줄로 믿습니다.
И поэтому вот решение нашей проблемы – это не решение проблемы, то, что можно один раз покушать, чтобы насытиться, но самое важное, то, что мы должны знать ответ на все эти проблемы. Мы должны познать эту тайну. Вот 그러면서, это есть самое важное. 그러면서 예수님께서요, 이렇게 분노한 사람들한테 이럽니다. 6절에 보니까 가만두어라. 너희가 어찌하여 그를 괴롭히냐. 그 영적인 비밀을 니들이 몰라가지고 하는 소리인데 그 영적인 사실을 알고 있는 저 여자를 니들이 네 수준 가지고 자꾸 괴롭히지 말아라. 이렇게 얘기하고 있습니다. То есть это значит, что эта женщина знала духовный факт, и потому в 6 стихе Иисус говорит: оставьте ее, что ее смущаете. 꼭 영적인 거 잘 모르면요, 영적인 거 하는 어떤 부분에 대해서 이해가 안 되면 자꾸 그거를 방해하고 그걸 반대하고 괴롭힐 수 있거든요. 그게 이스라엘이 광야길 갈 때도 그랬잖아요. 그 영적인 걸 모르는 다수의 사람들이 막 모세를 막 비난하고 갈렙 여호사를 원망하고, 왜 그러냐? 영적인 걸 모르면 그런 일을 하게 되겠다 이거죠. Вот люди, которые не знают духовное, они начинают противиться, начинают роптать, гневаться, начинают мучить других людей. Вот израильский народ также, посмотрите, пустыня, также он не познал духовного, поэтому мучил, гневался на Моисея. 영적 답을 정확히 알고 누려야 할 줄로 믿습니다. Поэтому я верю, что вы в действительности знаете, в чем заключается духовный ответ, духовные факты, и наслаждайтесь этим. 말씀을 맺습니다. 진짜 신앙의 본질이 뭘까? Что является настоящей проблемой? 첫째는 나의 망대를 든든히 세워야 돼요. Вот первое, нам нужно поставить свою крепкую башню. 하나님이 주신 나의 망대, 오직 복음, 복음으로서 내 인생의 결론을 내야 할 줄로 믿습니다. Нужно поставить башню от Бога, это благая весть. Мы должны принять такое решение, прийти к заключению только благая весть. 두 번째는 교회 망대를 든든히 세워야 돼요. А второе, нам нужно крепко поставить башню церкви. 오직 복음만 전하는 교회 망대를 세워야 됩니다. Нужно поставить башню церкви, которая провозглашает только благую весть. 그리고 현장의 망대를 세워야 돼요. Также нужно поставить башню места действия. 우리가 셋들 있는 교회를 세운다는 이유는 현장을 살리기 위해서 하는 얘기입니다. А для чего мы должны поставить церковь с 3 дворами? Потому что мы должны спасти все места действия. 다민족을 살리고 병든 자를 살리고 후대를 살리려고 하면 셋들 있는 교회를 세워서 현장에 죽어가는 현장을 살려내는 일을 해야 됩니다. А для того, чтобы спасти иностранцев, больных, потомков, нам нужно на местах действия поставить церковь. 이 모든 망대의 공통적인 것은 뭐냐? 오직 복음입니다. С 3 дворами. Что является общей чертой всех этих башен? Это только благая весть. 매우 값진 향유를 깨트려 주님의 발에 머리에 부었던 그 여자의 마음, 그 비밀을 우리들도 누려야 할 줄로 믿습니다. Поэтому мы должны познать сердце женщины, которая возлила драгоценное мира на голову Иисуса, и должны наслаждаться этим. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Помолимся. 정말 복음의 Благодарим 가치를 Тебя. 알게 하시니 감사합니다. Благодарим за то, что дал нам возможность познать благую весть. 복음을 위한 헌신, 복음을 위한 헌금이 결코 낭비가 아니라 가장 가치 있는 것이요 가장 의미 있는 것임을 다시 한번 알게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя, то, что Ты дал нам возможность познать, что самоотверженность, пожертвование ради благой вести не является расточительством, но что это является наивысшей ценностью. 오직 복음을 위하여 우리의 인생의 여정을 갈 수 있도록 축복해 주옵소서. Благослови нас, чтобы мы могли отправиться в путешествие только ради благой вести. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молимся именем Иисуса Христа. Аминь.
Спасибо.